Ana Ta Lē Fetaui. Would my world be different now? Ana Le Fetaui o ta'uala. Would I still be searching somehow? Ile tai misaui ala masani Aetele isuya lo ulalo langi Sale file muaso mafiafi Ele ilo afoi Wingao ne langona. Then you appeared like morning sunlight across the sky I had never seen. You changed the colors of my story and everything in between. Sae o mai se fa amo e moenga fo I totonu o lo olanga masani. Samata ona fa'ava ni manatu. Sale ia I mua moe lo fau fau. Hai ole nei uese me auma, wana o manatu e toi foi mai. And sometimes I wonder, pe Ana Ta Lē Fetaui, would I hurt a little less tonight? Pe Ana Le Fetaui o ta'uala, would the stars still shine as bright? Because losing you Ana Ta Lē Fetaui. Would I have missed the best part of my time? Uma vai tau matau saga ai tu maupe o ulangona o tala no angai le valua po mamiti sata fa'aso aina. The world keeps turning without us. People come and people go, but there are some names the heart remembers long after we let go. So ina le te lo mea, mai le tai mi sata umafuta ai. Even though the story ended, a part of you remains inside. Whoa, tu facili fia malama.
of my life. Ana Ta Lē Fetaui, would I still be dreaming, or would I still be waiting?